Roedd y daith yn ôl I Aberarthur, yr un hir a thawel. Doedd Mary Jane ddim yn moyn dweud dim byd am Dafydd. Ond wrth gwrs, roedd Siôn a Jim yn moyn gwybod popeth. Bob hyn a hyn, byddai Siôn yn dechrau holi, ond yn syth byddai Mary Jane yn newid y pwnc, neu'n mynnu. Dwi ddim yn moyn trafod y peth. Roedd pawb wedi blino cyn cyrraedd Aberarthur a chytuno nhw gwrdd bore tranoeth yn nhŷ Mary Jane. Mae'n hi'n fore braf. Mae'r nŵl cynnar wedi codi ac mae gwynt ysgafn yn chwythu'r trwy'r awyr. Mae Idris Owen y postman wedi gorffen ei rawnd. Mae e'n ôl yn ei dŷ, yn yfed disgled o goffi ac yn bwyta brechdan gig moch. Mae e'n traffod bywydau pobl y pentref gyda'i wraig, Nerys. Mae nhw'n siarad am Mary Jane, a Dafydd, a ble mae e. Ond dyn nhw ddim yn gwybod. Dyn nhw ddim yn gwybod dim byd. Ar fferm Jackie Rhys, mae'r bichod wedi cael ei godro, ac mae Jackie'n eistedd yn y gegin. Mae'r tegell newydd ferwi, ond mae Jackie wedi anghofio amdano. Mae e'n poeni am Dafydd hefyd, fel pawb arall yn Aberarthur. Pawb ond Carlo wrth gwrs. Mae e'n rhedeg o gwmpas gardd Mary Jane fel twpsyn. Mae e'n falch o weld Mary Jane. Mae e'n falch ai bod hi'n ôl. Mae Mary Jane yn eistedd ar y soffa ac yn meddwl. Bydd Siôn yn dod cyn bo hir, a dw hi ddim yn gwybod beth I ddweud wrtho fe. Mae cloc y drws yn canu. Dyma fe nawr, siŵr o fod. Siôn, dewch I mewn. Diolch am ddod, a diolch am aros tan heddiw. Mae popeth yn iawn, Mary Jane, ond mae rhaid I ni wybod ble mae Dafydd, a beth sydd wedi digwydd iddo fe. Dwi'n poeni amdano fe. Wrth gwrs, dwi'n deall hynny. Ond ble I ddechrau? Eisteddwch. Ac mae Siôn yn eistedd ar y soffa. Mae'r drws y cefn yn agor ac mae Carlo yn rhedeg I mewn. Mae e'n rhedeg at Siôn ac yn llyffu ei law. Shwmae, Carlo? Rwyt ti'n edrych yn well heddiw? Mae e'n moyn dweud diolch I chi am ofalu amdano fe. Mae Mary Jane yn mynd i'r gegin ac yn berwi'r tegell. Mae hi'n dod nôl ac yn rhoi cwpaned o goffi I Siôn. Diolch. Hoffech chi ddarn o deisen? Dim diolch, Mary Jane, ond hoffwn I wybod ble mae'r Dafydd. Wrth gwrs, mae'n fflinda fi. Wel, dechreuodd y gwyliau yn dda. Roedd eich mam a dad yn garedig iawn. Diw, mae'n ti neis dyn nhw. Arhoson ni gyda nhw am bythefnos. Ond wedyn, aethon ni am daith ac arosin ni mewn gwestai. Gwelon ni Ayers Rock, dyna le braf. Tapyn, un noson, roedd ni yn y gwesty yn Sydney am bwyta cinio. Roedd Dafydd yn edrych yn nerfus. Roedd dyn yn canu'r piano ac aeth Dafydd ato fe. Do'n I ddim yn gwybod pam. Yn sydyn, dechreuodd y pianydd canu Bugeiliwr Gwynedd Gwyn ar y piano.
ac aeth Dafydd ar un glin. Beth ych chi'n gwneud? Gyfynnais i. Mary Jane, dwedodd e. Paidwch ein gadael ni, fo'n fel Will Hopkin ac Ann Tomos. Wnewch chi fy mriodi? Dechreuais i leffain. Doedd dim dwywaith yn fy meddwl, wrth gwrs, Dafydd, wrth gwrs, gwnaff. Mae Mary Jane yn gwenu, ond mae Siôn yn gallu gweld dagrau yn ei llygaid. Rhamantus iawn, da iawn, wncl. Felly, aethoch chi i wlad y tai i briodi, do? Do. Ac roedd hi'n briodas hyfryd. Ro'n i'n mor hapus tan y dydd tan... Ac mae Mary Jane yn dechrau llepfain eto. Ro'n i'n hirt, hen fenw hirt. O, mae'n flinda fi, Dafydd, mae'n flinda fi. Ac mae Mary Jane yn llepfain fel babi.